Ko hingoa ko papasinawa me Salt Lake City Utah. Me ko fi tai lek mo tolan ko toa I he fini. Ke tau programa ko ia laukonga o I wike ko eni. Pea ko lawe I be he taimla. Lotonga I lere e tau programa o ku motukia mai a eku hu ko ia. Pe ko connection ko ia ki Facebook ko pe ko best Facebook ko a aku. Pe I he taimi o ku hoko ai e polopare ma ko ia. O kai ki uto hanga e awa tamate I tau polkalama. O ku hoko atu pe e polkalama he kuia e feitu o e ua. O ku awe ki ai I tau polkalama ko ia. I he wike. Aia ko e uruaki ko e Facebooka. Hange ko ia mo wanga maheni mo ia. Pe ko hono ua. O ku awe ia ki he YouTube. Pe ka ere maha taimi o ku motokia ai ai Facebooka. Te ke lawa lelei pe ke alu ki o YouTube. Pe ke taipe I pe koe ai pes ko ia ai hunuaki nā lalafu. Pe te ke lama ke mata ia ai video ko ia. Oku ikai ke asi atu I o Facebooka. Ko ia ko ki whanonongo pe ia mo e whakamanatu ke te ki tau tolu. Na mausi pehe kwa ki asia te Facebook au ke te hawhitu o ia. Te ke lava ke alu ki ai. Ia ne pehe ku hounga e whainga maaria ko mau I he whiawhini. Pea ko kore ke lau maaria ke ne hanga tāpa ki nao. Ko hiko ngai mea ne whai ki ai hasio moha wakai. Ki he tau whitala no ake ko ia I he ahoni. E ahoni ku tau talanoa ki he toka te rini mo ngahi fuakawa. Wahe hiwa whaa. Ki he wahe hono hiwa fitu. Pea ku tō ai whakamamafa ko ia o e laukonga o e ahoni. Mo te whito I toka te rini ko ia e ua te tau talanoa ki ai. I he wahe hiwa whaa. Pea mo e wahe hiwa nima. Ko e ngo wahe ia e tō ki ai whakamamafa. O e laukonga mo e whakahino hino ko tiu I he kauwhai ako. I he weekendi. Me hange ko ia utawanga maheni ki ai o ko mai foki I he laukonga aia. Ha tala te o whikau aki. Mo e ngahi wahe takitaha ko ia utawako. I he wike ko toa pe. Pea ko uloto ke tau aru ki he tala te u. O sio ki ai. Pea tau toki to o rewa hangahi vesi. Me ngahi te whito I toka te rinne u whakaamo. Ai re soni mo I laukonga wiki ni ke mahino ka te tau tōna. Ko te whito I whakakaukau whakao niu o e ngahi wahe ko e niu tau tānua ki au pehe. Ko hono whakamo ui o Saione. E tau ngāke whi rea ko ia ko e Saione. O kulama ki ai hangahi uhinga kehe ia o e whi rea ko e ni. Te tau lava ngawe ake Saione ki hata. Pe koha whamili. Pe koha whalukunga kakai. Pe koha community moha kolo. O ku nau loto maa. Te tau lawa whakaonga I kia whi rea ko ia ko e Saione. Te tau te lawa whoke o whakaonga I ai Saione. Ki he kāinga lotu whakaloko fua. Hange ko ha kāinga lotu o Hawaii. Pe ko ha kāinga lotu o iha steak. O tau lawa whoke o whakaonga I ai Saione. Ko uhinga ko ha feitu. Whakasiokalafi. Ta ui feitu ko ia ko Saione. Ai he tau tala noa ko ia ki he whakamo ui o Saione. Te tau lama ke whakaaonga I e ngahi uhinga ko toa ko eni. I he whetala noa ake ko ia te tau whai. I he wikendi.
te tau lawa peke whakaonga i he tau no whakawhamiri. I he wā ko ia o oku mai hoku hoa pe ko hoku waifi. Te ulawa ke whakaonga i he ku nofo whakauoti ma whiohi whakakainga lotu. Te ulawa ke whakaonga i he anga ko ia tuu ai uoti o whekau aki pia whakawhehoa naki ki he ngahi woti ke he ko ia i he steiki o ko kawai. Pa te ulawa pe ke whakaonga i he ku nofo ko ia i he community pe koe kolo o ko nofo ai. Ai kumahau inga ke tahanga o i loi pia mana tu i e whakakaukau ko ia i ngahi tā noa ko e te tau whai i he e whiawhene. Ka tau hoka te lau ko ia ai tala te upehe ai. Na e whekau i e he eiki a Mosese i he kuonga moa, ke ne langa ha tā pane kāre, o whakatatau ki hono whakatātā na e whakahā ki a teia i he mounga. Ko whekau na ange ki a Mosese i he taimi ko ia na nau whanonga i ko ia i he toa wha, ko e nau taumu a tokua ke nau waosia ai whanua na e tala ofa e si homa mai hako ko ia o e palame. Pia lotonga ko ia ai whanonga aki ko e ni, na whekau i ke nau langa ha tāpa ni kāre. Pena kai ke langa ai whare ia ko e ni, pe koe whare whihiki taki ko e ni o whakatatau ki he poto mo ilo mo tāpalani ai tangata. Nai langa ia o whakatatau pea mo si pinga, pe koe palani nai o mai e he otua ki a Mosese. A hono tupenu. Mo ngahi mea ke he ko ia nai ngawe aki ki he tāpani kāre ko e ni. Pea mo ni ihi ko ia na nauhanga o tuku hifo ai whare ko e ni ki mua ke whakahoko ai whanonga, pea toi whakatuu ai whare ko e ni i he wheituu ko ia o kuna wau ko e ki ai. Hoka te lau ko ia ai tala teu. Na e pau ke hoko ai tāpani kāre, ko e seni tā ia o e nofo anga kemi o Isileri i he mau nganoa. O kuhinga ia na e tuku e tāpani kāre i lotomari. Pea toki nofo takai lewa. Ai whahinga ko ia e honga fu mātoko ua, e whanau a Isileri o whakatatau. Ki he wahe ko ia nae o mai e he otua, ki he wheituu ke nau nofo ai. Na whakahoko whekau ko e ni, ki a Mosese. Ke hoko ai tāpani kāre, pe koe wheituu ko ia o ku awhio ai otua. Koe uho ia moe erito, o e nofo whaka community, o e nofo whaka whonua, o e nofo whaka kāinga, mo e nofo whaka wheituu. Ke sio taha pia fōkasi, pia sio whakamamau, ai whawhonga ko toa pē o e whanau a Israeli, ki he whare ko ia o ku awhio ai otua. Hange koe mea nak whakalawe kei ane nai. Whe rewa ho o nofo whakafo i tui ko ia a koe. Whe rewa ho nofo pia moho hoa ho mo waha. Whe rewa mo nofo mo ki whanau. Whe rewa ho nofo whakawoti. O ku hoko nai ai temi pare, ai a koe tatau ia o e tāpane kare i he taimi o Mosese, ko e uho moe e rito ia. Hoki family, a koe whakafo i tui, ai woti ko ia ko ke kau ai, a moe steiki ko ia o tau whakaunga tāmaki ai. Hoko te lau ko ia ai tala teu. I he tau tahawalu tolu, na e whikau e he eiki a Joseph Samita. Ke langha ngahi te mi pare, o i kai tatau moe whaunga ai mamani,
kai tatau moeanga te whakaha atu. O mai he tala te uia, ai whaunga nā ngā ke Sihova ko ia ai o tua o Israeli, i he kuonga ko ia o Mosese. Nā whekau i ke Mosese ke ne langa hata apankare. Pakai ke hanga Sihova tuku ke tū e noa a Mosese. Ka nento hanga pe o mai ai sipi ngā moe palani. Ki he whare ko ia nā ne loto ke ngauhi. Ko i mea tatau pe nai hoko i he tau taha walu tautolo. Nai whekau e he otua ki a Sosia Samita. Ke langa ha te mi pare. Pe hanga he otua o angi ki a Sosia Samita. Ai si pinga ko ia. Pe koe palani moe fōtunga. Oi whare ko ia e iloa. Koe te mi pare. Oi otua. Hoko atu e lau ko ia ai tātiu. Hange koe tāpane kare i he wheitu o maunga noa. Na e tau mua ai tempare. Ke hoko koha sentā i ke lani. Koe whakakaukau ta tau pena o ange ki a Joseph Samita, aia na o ange koe ki a Mosese. Ke langa ai temi pare o hoko ia koe sentā, koe kamata anga, koe uhomo e rito ia, tu uia i loto maari e kolo koe ni. Pea toki langa rewa e kolo o takatakai pia mawahe atu ki tua. Pea mei he temi pare. Hoko atu e lau koe ia ai talateu. E he ahoni o ku iai hangahi temi pare, e he funga o e mamani. Neongo ka pau o ku ikai ke nau ihe uho uhonga o tau ngahi kolo. Ka ku nau tataki ki tau tolu kia kalais. Aia o ku totonu ke hoko ia ko i uho o e tau moe. Tau tānoa ke kuonga Mosese, tau tānoa ke kuonga Sosia Samita, pe a umainia ki hota kuonga o koe pe moa. O kai ke toi hoko e tempare, e koe e rito ko ia o e ngahi kolo, tuku kehe pe a sore kini. Mai tu he taimina hanga e prihamiang ko ia o whakatoka ko ia, a hono whau ko ia, o e kolo ko ni ko sore ki. Nai whau ia pe langa i he whaunga ko ni tau tānoa ki ai. I he temi pare ko ia sore kini, ko e kamata anga ia, o e lauhala ko ia whanua maunofu ai. Ko e noa katoa o ku tuu ia i he tempare. Pea ka pau te ke aru whaka i site me he tempare, ka mātarewa ke taha ua tolu o aru ke la. Ka pau te ke aru whaka ue site, mea ta tau pe o koko, pe whaka noate, pe whaka saute me i he temi pare. Ka upefa matalai ko he niu. Ma ke he mi sore kini. E ngahi whanua ko ia o ku tuu pe langa e ngahi tempare ko ia siasi. O kai ke hoko ia ko i uho o e kolo ko ia. Ka aku totonu ke i hoko pe ia. Ko i uho ia mo e rito. Ai mo ui ko ni a taua whakapoi tui tui. O e memi po e siaso Sisu Christ. E kau mane aki mo ni. Ke hoko ia ko i uho mo e rito o e tamai pe ko e husi pāniti. Pea mea tatau pe ki he waifi pe ko e whae ko ia. O e family. Hoko te lau ko ia ai talateo. Neongo ku fōtunga kehe ai temi pare takitaha. Ka utau wako i loto tempare. Ai sipinga whakalangi tatau. Ka pau te ke mea atu ke ngahi temi pare ko ia i he ngahi whetu ke kehe mamani. O ki kai ke pehe ko fwoi staila, pe ko fwoi pēteni, pe ko fwoi fōtunga o e whare nau tatau i whetu ko tō pe ika. Nau ke. Ia ngai tempare lalahiang. Ia ngai tempare to ikiang. Perefo matala ko ia e tau tāteu. O ki kai ke mahu inga ia ai whai kehe pe ku lahi, pe ku taloto, pe ku sisi.
Ko mea aku mahu inga, ko mea koe ku tau wako i hengahi tempare koe aku lalahi, ngai fufari lahi, mea ta tau tohpe, aku tau whakahoko i he whanki i whare koe a poe tempare iki. Hoka te lau koe i ata ateu. Ko hapalani whakalangi ke whakafoki ai ki tau tolu, ki he ao oe otua. Koe mea i whakahoko koe i he ngahi whare tapu oe otua. Koe tau alu ki ai, ke a ko i pe whamanatu i ka te ki tau tolu. Ai plani koe ai otua, ke lama ke tau toe whoki hake, o nofo i hono nima tō matau. He aha koe ia tene toi haere a ngaua mai, ke mau koe pia moau. Hoka te tānoa koe ia, ai vesi. O ku tokoni e ngahi iou au, ma ngahi fuakawa topu tapu, ke whakawhi hoko taki ki tau tolu, kia kalaisi. Ka koe tau alu ki he ngahi whare koe ni, o ku ia ngahi iou au o ku whakahoko ai. Hange koe ni, ku ia iou au o e fufulu. O ku iai ai o wau o papitaiso ki he mate. O ku iai ai o wau o mau in tau meni ti. O ku iai ai o wau o sila ki he taingata. Ko e ngahi o wau ia o ku whakahoko i he ngahi whare tapu ko ia o e eki. Pea ihe o wau takitaha. O ku iai e ngahi fuakawa. O ku tau whai whakafo i tui tui, pea moe otua. Pea ka pau rewa o ku iai ha huse pāniti moha waifi kua sila, i he whare tapo e otua. O ku toi iai rewa moe o wau o e sila, mohono fuakama, aia e fie mau ke na tauhi ki naua ki ai, ai motua tangata, pea mai fie motua whewhine. Ai ongo mātua. Pea ku hanga rewa he ngahi o wau koe ni, pea moe tauhi pau koe o e ngahi fuakawa oku iai, o whakawhehoko taki ki tau tonu, ki a Sisu Klasi. Pehe Elder Pet nā taha tau ka apostol. Ni hanga he ngahi mea koe ni o hai, paini koe, ki a Klasi. O i kai rewa ke tau toe, whekuki pe whaingata i a toko taha pe toko ua pe a huse pāniti moe waifi, i he ngahi. Polo parema ko ia e maui koe ni. Ka kuto ia i a tokoni whakalangi ko ia, kua hai ki tau tolu ki ai, magato unga, e tau tauhia ngahi fuakawa ko ia, o ku ihe ngahi o wau, o tau whakahoko i he whare o e eki. Hoka tō matala ko ia ai, tā teo ke mea no hoko. Ua, kono whakamalo hia ho tau ngahi family, o i kai tatau mo i whaunga ai mamani, ka ihe sipinga o ku whakahā mai e he otua. Ura kena tānoa kei ko hono wāni, o ku whakamalo hia ai e tau nofo whakafamili. O kamata peia me huse pāniti, pia moi waifi. Ura kamata whakafo i tui whokia, he kuiai foke e na hūwhaka fo i tui anaua i he kamata anga te ke whai e na sila o mau hona entaumeniti. Pea tok sila e rewa ki na wai ke na hoko koe huse pāniti moe waifi i taimi pea ki i tāniti. Pea kai ke ngata he tau alu koe ki ai ke whakamalo hia whakafo i tui ki tau tolu. Ka koe whakaamu e lama e whakamalo e whakafo i tui ko ia, o ke hao koe motua tangata mo iwi ko ia, hao e whi motua whine mo iwi ko ia, pea tokonia ki a moua, ke whakamalo hia a hao monofo mari. Pea ka pau rewa e whakawai o whewheka, ai nofo mari ko ia, e lama rewa ke e ope atu, pea afu hia ai whanau, e ngahi lei, pea mo e ngahi tāpo aki ko ia.
Te uki tala noa ni ke anga ko ia o e ngahi wahe. Hiwa wha, hiwa nima, hiwa ono, hiwa pitu. Neongo kutu e wahe hiwa wha i mua i he ngahi wahe koe ni. I he ne whakahoko hoko ko ia whakataimi, whakataumo whakamahina. O totonu ke hū mai ai wahe hiwa wha ia, he osko ia ai wahe hiwa pitu. Au totonu ke taupeo hiwa tolu, pa tau tomu ako hiwa nima, hiwa ono, hiwa fitu, pa tau hiwa wha. Ai e pehe tau whetanoa ko ia i he aho ni. Te tau kamata tau tolu ia me wahe hiwa nima, pa tau whaka osi aki ai wahe hiwa wha. Ka te wate ngahi aho ko ia nei o mai ngahi wahe. Wahe hiwa nima na mai e sune aho uraki, tawau totoro. Wahe hiwa ono, sune aho wha, tahawau totoro. Wahe hiwa fitu, au kosi aho wa, tahawau totoro. Pea wahe hiwa wha rewa, koe au kosi ia o e tau tahawau totoro. Patonga koe ki o mai ai haa. Ka ku ngari ngari nai o mai ia hiri, e wahe hiwa fitu. O whakatatau ke whakahino hino e kau tangata ata mai ia ko ia. Pe koe kau skola ko ia ia sias. O sisu klaisa kau mana ngā ki moini. Makatu unga ia i he ngahi tohi noa. Makatu unga ia i he ngahi pepa na nau ma. O ilo iai. Koe taimia nai o mai iai. Ai wahe. Hiwa whaa. Hangia koe mea nā kuwhalawi kei, te tau tomua tala noa tau tolu, i he wahe hiwa ni mā. Koe wahe ni hiwa ni mā ko mai ia te whito i toka te rini koe ni pehe, o ku whakatonu tonu i ehe eiki, aki nau tolu, o ku ofai. Pe ku hanga he eiki o waloki, aki nau tolu ko ia, o ku ofai. Koe wahe hiwa ni mā ia. Pea te tau tala noa rewa, ki haki i pui pui tua, o e wahe hiwa ni mā. Nai mau e ni sune a uraki o e tau tahawalu tolu tolu. Kakapau te tau hanga o manatu i he tau rea soni ko ia na tau situa me iai. I ti sema ua fitua walu o e tau tahawalu tolu wa. Nai hanga i he o tua whakahanga so sa mita ai toka te rini mai ngai fuakawa, wahe walu walu, pe koe whakahaa kui koe lou oriwe. Pena e whakahaa koe ni ai tutu uni, mo whikau, ke nau langa ha whare, ke i ui koe whare o i otua. Pena e whairewa so se sa mita ai tohi, ke he kautaki ko ia i Missouri. Matui koe taimi koe ni, o kuairewa ai headquarter e ua o e sasi. Taha o ku tuu ia i Missouri, pea taha o ku tuu ia i Ketlani. Pai he tohi koe ni na atuai e whamanatu koe na whai e he paloa pita, ke langa ai temi pāne koe ni. Ia o mai ia koe ki sune a uraki tahawalu tautolu, o te ikei pe ke ngau ngaue a kau taki ia, pe koe kai ngalotu, ke nauhanga whakakakato, pe talango fua pe whakahoko, ai tu uni koe ni, nai o mai pe mehi otua. Pe whatotolo koe e kau tangata whahistoria e sas koe ni. Ngari nai ngahi uhinga kehke. Nai whatoupi koe ia e ka ingalotu, ke whakahoko e whikau koe ni. Uruaki, nai kai ke whiunga e nau tui. Na kai ke nohanga nau toria o mā usia. Ai uhinga mo e tau mua, na e whie mauai e he otua, ke langa ai whare koe ni.
Ki mua ke ne hanga o ange tā puaki ko ia mai ka ingolo tu. Fe mai e kia ke langa hawhare, ko stepu ulua ki ia. Ko e langa hawhare ke whakahoko ai, e ngai tā puaki ko e ni. Ko hono wa na e masiva ango e ka ingolo tu. Ta tā none ke tau tahawalo, tolu ua, tau tolu. Kai ke ha mea whiunga ia he nima o e ka ingalo tu. Ke whakahoko aki e ngā ue koe ni. Ko hono hoko, pē whamatala kau tangata koe ni. Hange na kai ke mahino le lei ke ka ingalo tu mo e kau taki. Ai mahu inga ko ia o iai ha whare ke ui ko e whare o e eki. Na wako pēna o toi fuakawa motua o iloi na iai e temi pāre ai. Na wako e fuakawa o iloi na iai e temi pāre ai. Na ulau he tohi a molomona o iloi na e langa ha temi pāre ai. Ka ne kai peke na ule na utauria pe e langa fe pe koe hā koa e mea e whakahoko i he whare koe ni hiri a hono langa. Koe ngahi uhinga ia tokua o ku pehe e kau tangata ilo na e whakatua tuai ia e ka ingalo tu ki hono langa o e whare koe ni. Ai wasa tu koe na i o sa ati matai. I he uhinga ko ia ne hanga rewa e he otua o mai ai e vahe hiwa nima. Ko ha whakatonu tonu e ko ha waloki o e kautaki mo e ka ingalo tu. Ke mahino pe mahu inga maari e ka teki nau tolu. O ku fie ma uia e he otua. Ke tauhanga o iloi a te whitoi mo oni koe ni. Ai uhinga o e taimi koe ku ne hanga whakatonu tonu i ai a ki tau tonu. Ko mea na whahe e ki he wahi koe ni. Ne whakatonu tonu e kau tama koe ni. Ne hanga waloki e kau tama koe ni mo e ka ingalo tu. Ko hiku ha tā puaki o ku toi maa lunga ange. O ku tatari mai maa ki nau tomu. Tau lau pēha ngai vesi me wahi nea. Vesi waku pehe. Ko e mo oni o ku fōla pehe ne he eki ke teki mo tomu. Ai o ku ofa ki ai. Hanga ike e vesi uraki o mai e fui whekau. Pani o mai uhinga koe o e waloki mo e whakatonu tonu. Mo e fōla koe tene whakahoko mai e wahe no iwane ma. Ko hinga pia kuni hanga ia whai efi whakaukau koe ni. Ko hinga koe ne ofa koe ia i he kāinga loto. Ko ne ofa koe ia i he ene whanau. Kakitea o hinga ia. Na ne whakahoko mai ai a whakatonu tonu koe ni. Ko ne ofa ke whakamanatu i ka teki nau tolu. Ke nau whakatomala. Ke nau tahoki. Me hala ko ia o ku nau fōwai. Hoko te lau ko ia ai fō ai vesi. Pea koki nau tolu o kou ofai, o kou tautea i fō koi uhi, ke lava o whaka more e nau ngahi angahala. Tange e ki ke kaingalo tō mo e palapita mo e kautaki. Ko hinga ko o atu ai e wahe hiwa ni ma, mo e waloki mo e whatonton koe ni. Ko hinga ko ofa u kia teki mo tolu. Ta koe uhinga kua iki o mai e ngai mea koe ni. Kaki loto ke tau tea i tau tō. Kaki loto ke whamamahi i tau tō. Kaki loto ke te whamanatu i kia koe. Ai mea koe uke whai. Tama iki e kou atu pea mea koe ni. Ko hui ko ofa koe ia. Ke teki moto. Hoa te lau koe ia ai vesi. Pea ai. He o kou teu whakataha mo e tau tea.
hafonga ke whakahawhia I aki nau tolu. E ngai mea kotoa pe me he ahi ahi. Pia ko ofa ke teki mautoa. Tō tolu nanga I kio ngā aki whirea koe koe ofa. I he besu ura ki pe. Ke whapapau I ki ho ata mai pe moau moku lo tō mo glau maari e. Koe mea koe kune whai koe ki a koe pe moau. Ko e ne ofa ata ata pe ia. Ai otuma. O koe e rea na e whai e Christopher Sonni. Koe taha ia e ka apostolo ko ia I he ahoni. Koe tau mua ne rea ko pehe. Ko ki mautolu o kou ofa ai, o kou valoki mo tau te ai. O kou kore atu ka teki mautolu e kau whanongo pe mo ki nga tōku na mui mui e pēs koe ni. Ka pau ke loto ke te mahino le lei ange ki a koe e te whitoi toka te rini ma te whitoi whakakau kau koe ni. Ko whawhe I ki mautolu ke mou lau mua. Ai rea koe ni na e whai ai aku mau ia I he ria hona. Ka pai tone ku mau ko me o I wanoa taha taha. Ka pau hala I mana tu ke pona ke quote e koe a wai ka koe whit. O whakao whiofia tua pe ka koe tui moni koe me wanoa taha taha. Wasia I rea koe ni. Pana e pehe rewa e o ta Christopher Sonni. A piko hanga ai atu me ku telefoni. A rea nane whai. Nane pehe ai. O kou fie rea ki hato o ngā mo ui, mo whaunga o fie mau, ke tau mau, ka pau, tau loto, ke whiau ai ngahi amanaki o ko whai mai, e he tamai he mani. Pē Christopher Sonni. Ko whai ulunganga ni u tala noa ki ai. O to tonu ke tau mau. Pakapau ke tau mau, pa tau kumi ki ai. Ka pau, tau loto, ke tau hanga whiau ai whina ngalo ko ia. O e tamai he mai. Tau sanga pe ko haa koe, fui whikau ko ia, mo ulungang, tala noa kia tangatani. Pē e ia. Ko eni ia. Loto fie maaria ke tari ai whakatonu tonu, pe a whinga foki ke mau ia. Te ulawe peau ke fui wesi uraki ko ia mahi manima. Pa te foki maaria ke tau tala noa I he rea ko e nai whai Christopher Sonni. O hinga foki a te tokate ne koe nia, ki a koe, pia moe. Nai whai vi whatonton ne o tua, ke kautama koe ne tau tahamau totoro, kai ngalo tu. Ta sioange taua ki whahinga whatonton koe whai o tua, ki a koe pia moe hani. Pe mai he apostolo I koe ni, ai peke u te hangalatu me ku telefoni, pe e ia ia. O ko whenga ulunganga koe ni, ke tau loto fie maaria ke tari ai whakatontono, pe whinga foki ke mau ia. Me ai ua. Koe tau hanga tari le rei, he taimi koe ku talamai ai, e hata. Pe whatontonu I ai, koe, e mua. Ke wana hae fi whatontonu, pe kamata rewa ke ki hangiu ki hai ho tau suka tato. Kamata ke asmai mo e kālawa. Kamata ke fulu fulu mo e fofonga. Kamata ke ririu mo e sio. Koe hui to kua, ko hano whakatontonu I ki tau tō. I here koe nai whai koe e o ta Christopher Sonni, o koe ngai whē tuu ke heke, o ku hao me iai, ai ngai whakatontonu koe ni. Ta tāno e tau ni ahau, te wanga tuu koe tāwau tōtoro. Te o mai e au ia ki a koe pia mau e ahau. Uruaki, koe whakatontonu whai mai he otua. Pea ku whai whakatontonu ia koe ia, I he tamingo tau rotu ai o kore koe ki ai. Koe taimi e taha whanga he otua whakatontonu ia I koe. Mea mau. E taimi nihi ku tatangi hake. Pea tuai hono o mai ona. Ia taimi nihi ku tatangi hake tau ai ia. Mai e ie fwoi mea ku keheia, me mea koe nā tā kore hake.
O koe te meni whatontonu I koe pia moa. I he ta whaako koe ia. Ai whawhala. He koe whawhala o kuiai ai le o tua. O hange na hiki te pi. Ke lawa ke whanong koe ki ai. Pia moa. Peta I lo ia e ngahi mea. O whie mau ke whakarerei. I he ta mo ue. Po ngahi mea o whie mau ke tuatu. Pe si aki. Pe whasi isi. Pe tānaki mai ki lahi. Pe ko hamea na ngalo ke whakahoko. Ka wahanga he whawhala. O whamana tui mai. Kia koe pia moa. O te lafo ke whai ho ta whakatongtonu. Mihani ike. Hange koe ni. Ula vai ke whai me kau taki koe ia whakasiasi. Ka pau koe whine ofa koe. O kuiai ho taki. Koe pasteni o e whine ofa. Mwana o to koni mo kau ngā ue mo pote. E whine ofa. O una ulawa ke whai hono whakatongtonu mo whamana tu. Kia koe ka pau koe whine koe. Ka pau ka motu a tangata koe. O whai e he pasteni o e kau mātua. Mo ene poate koe ia a ana. Na whai hono whakatongtonu ki tau tolu. Koe tau nofo koe ia whakawhamini. O whai re vai e he tamai pa mo e whae. Ai whakatongtonu ke whanau. He anga koe waha e huse pāniti mo e waifi. O kulawa ke whai mai e he waifi ha whakatongtonu. O whabek whai whakatongtonu he le o moko. Hange ko au. Anga ko nofo koe mo koa. O kai o koe ka tahu ngahi vai anga o ku kai ki patient. Kai ki whakataki. Ko au ko palapetu o tā, ua, tolu, kamata ke uki ongo e au ki hiki o le o kuia. E whakaukau ton ke tolu pe, ko ke mau. Koe ni ala na ko wha, hongo fulu, taha nima, o si ate mahina, haa moe mahina, kamata rewe ke manifi e kātaki ia. Tano pena kuia, i au. Pea ko whinga he taimulahi e ku wako ko i e whawha. Ke whakataki. I he whinga i whaloa. E taimo ko uria e ke koa. He taimi ta taupe. Ko e taimo hanga kua o whakatontonu i ai au. Tala mai foki e apostolo haini. Ko ha taha ko ne hanga o tari. Fie maari e pe loto. Whawhanongo pe o sivi e mea ko ne tala mai. E ao ngai e ka tiktau toa. Ko e whatontonu ia ta. Ko e whatontonu me whatokanga tau haa mo tau ngai kau ngā mea. Ta me utau whio iai mo tau ngai kau ngā mea. Pai ngai tala noa ku nau whai ki a koe pe moa. O ne hanga ia whakatontonu e ta moi. Neu kai ngene ilo e ia. O ko rotonga ihe wakata tau au pe moia. Ka ke ulawa ke uto'o. Ai mea ku ne o mai. Ke whatontonu aki. Ai aku moe. Te watoa whatatahan. Ko mea poke o ko manako ki ai Pikapolo. Kamata poke o ki matuatua. Pea koe ke te fu hange e ku wainga ko taminau ke si ia e taminau tenisi ai. Ka kou la pe ki whinga ki uaro he pongpong ko tō pe taminau ko awe hoa ke maaro. Pea koe ka haa pe ki i whamasino mo ki miniti te ui ai. Kou tui ko whamasino le e ke te au. Pea osko e Pikapolo, e pautoki nofua i ai mala e Pikapolo, o ki i tau whare mo ki pōpō tala noa ai. Mo kaunga tangata mo kaunga Pikapolo. Oska pa fok mai ki apini. Hawa ki apini o ki moha. A pongpong fok fai ki yako. Au ki moha te fai ki sio. A wale pe a taha ku hō mai hene te hina hoku hoa. Ko whanongo mau tepo atu e na pōtala noa. Ne talange he te hina ko ni ki o koa. Na e toki hau. Pa me te mpare. Ka hiri koa na ku sio au ki ai. I he malae. Pikapolo. Aha ta taupe. Taimlai puku mau iai maha e ono.
Tami ni ke ono to no fo ke fitu ore ni ke fa po ri wa pe ko ono ke po ri pe tami ko ne ono ko sa pe ko mau ke pot ko pe he na e alu o si pe ne va inga pe alu ki api o te pe auto kua e te mare hange na whakaukau he ene alu ki he mo ui ko ia ako uraki ko o si witaia me ngā we na whakaamu he tami na ku ngai pahangai ke iha taimi to kua kau ka witaia e lahi hoku taimi ke he whare wa eki hangai voi whanongo ko e ni me te hina koa o whatontono e ku mo ui whamanatu i ke te hau tā koe e lava pe ai pikapolo pe a toi lava pe mai halo koe ke te mare ana whanga rewa ahi i e toi ngai weekend e ka inga whamalo ke whiwhine koe ni e ne awhea o maki api pe lava he tala noa maaria nā ne whai ke whamanatu i ke te hau ai mea koe ia o totono ki whai o wai ngai whatonu o mai ke koe pia mau e ngai tohi ke tohi le lei pe ia ma ke he me whongola nai pe e whoki e hinkiri ka bau whamore ki peho tau taimi i he ako pe wholofola ata o ku kai ke panganisi to kua e te maui ata whe mau ke te toi e ako ki ta me ngai tohi le leike ai o ko whao e kau tangata ata mai ia ko tāpa kina e o tua a ki ngau tolu ai poto ke o mai ngai whakakaukau ko ia ke a koe pia moa pe pere mai rea ko ni ai tangata ko ni o ta Christopherson ko tau tala noa ki ai na ni hanga tala mai ki a koe pia moa ai tau mua ko ia whakalangi ko ia o mea koe whakatontonu i koe pia moa pe he tangata te ku lau piki o telefoni na ne pe he o ku tolu ai tau mua o e whakatontonu whakalangi uruaki ke whakaloto i ki tau tolu ke whakatomara ua ke whakarerei o whakamā oni ki tau tolu pe ko hono tolu ko whakatontonu ho tau hala i he mo'ungi ke whenā pasi mo e mea a whioi e he otoa ko hala o ku toe le leiange. E tangata ia koe ni. Tā koe uhinga la lahi e tolu o whakahoko ai ai mea ko ia kui ko whakatontonu pe koe waloki. Ai ko ha mea ke tau tāri le rei pe te tau kumiki ai. Ko hinga kumi whokia ka pau te pea toa. Hoa, ia mea ke sio mai u totonu ke toi ki whakalelei. Ia moi. Ko kumi ia. Pe ko tēra ke te whanau e whanau puko silala. Ka ke iki pe whanau. Ia e whanau e tai minu nau maari wai nau ngai whanau. Te toi pēat ke te whanau. Pea veho sio au. Kui ai ha mea ku ke sio mai o totonu ke whakalelei. Ko kumia koe ke whatontonu. Tau no whasia si. Tau lawa ke whaia ke kau taki koea. E ngai kolom e ngai holo tau kau ai. O au ke taki koea koe piso pe. O au ke tōnga koea i.
steiki. Te taulawa kume whatonton kua ka teki nau tonu. Tau whakahoko rea me whatonton ni e uhinga la lahi koe ni e tau nau tānu ake. Uruaki, ke lama ke whakafoki mai koe, ka mata ke tō atu ke tawha koe, toi ki whatonton ma hoku wa e ke whawhi lai ne. E whawhi lai nu ton ke ulue ai. Aia koe hālaia koe, oi tala mai koe e palapita koe tau he neo soni koe ni he taimini. Koe halai ton koe ke tau whanonga ai. Au apita toke moi tangata. Taimla, kou ki toha ke he mape, kou toha ke matau. Hanga e whatontonu, o tala mai ka te au ei. Tampeke ki furisi i hau maui. Hanga reheu ki fui, ma furi koe ia, o te whafoki mai au. Ki fui laine. Toi pehe mai rewa foke whamatala masi honoa. Ke whakarelei, mo whakamā oni i ai ki tau tonu. Whakarelei, hanga tānoa nau whai ko ia ki te hina au koa. Ne hanga ia toi whakarelei, ia whakamā oni i kumoi. Kono whaose uhinga ko mai koe he tangata koe ni. Ia e taimlahi, tau mua ki ha whetu. Kai tamahe e kia ka tau tō kai. Te hangau ave koe ki he whetu koe. He kuau na au ku ngauhi koe. Nā tamaheni tau he uraki tūnga. Kou ilo i au ho mālohinga, mau vai anga. Kou ilo i au ia mea te ke lawa tō ni e ai haneke. Te wame koe ki ai. Ia tā noa maaria ne whaipe tō taha koe nea rea. Ke tamako koe Hubie Brown. Na alpo ke tamahe military pe koe army. Ta pehena e lavea tama komanda koe tamako ia kupure. Teu e tamako ni e tau e honga fulu. O se whiunga ia ke ne mak. Ai whatungia koe ni. Koe tamua ne whahano whaka eke. Na talange seni are ia ki ai. He kai te ke maku e koe ngāwe. Koe uhito kua, koe Hubie Brown, koe mamonga. Pehe tangata koe ni, e tamina ne whoki mai e koe ai le lue. Ia mai koe, na ne tolongi hono tata. Na kuku hono ni ma. Ma ne pehe ki o tua. Ko ngāwe le leipe mahu. Koe haha mea te utoi mai. Ka ne hanga he e kia teu i a Hubie Brown. Ke hoko koe ta. Oni ka apostola. Taimi lai, tau loto tō kua ke tau. Teu tau moi koe ngā ke tau au sia. Ai tuonga koe. Ka ku awhio i he o tunga ia. Ai mea ulelei ange. Ki te tau. Abe tau tala na mana tū ke tāno ke toko ua o sereti. Pehe tala noa koe he tohi a e tā. Ia te milahi ne keke ni toi mana tū e ia. Mahau pe nani mana tū i peka nei whapiku piko hanga peko koe pe moe te milahi. Ke whai ha whehoko taki whetu taki pe moe o tua i haloto. Pehe tala noa. Ne hanga he o tua waloki. Ai toko ua sereti. Whiunga mai hou tonu. E o se hoa tolu koe nei mea e ua ne hau ki ata mai e tangata koe ni. Te utari nei ai waloki mai whatong tonu koe ni. Pekai. E he ene tari, nei mamata ai toko ua sereti. Ki he tō kupu koe ia o Sisu Klaisi. Ko hinga koe ne tari koe ia. Ai waloki. Nei whai angi koe ia ki ai. E kainga e hunuaki e nā lafu. Ko whawhi ki mō tolu ke mō rau mua. Ai rea koe ia nei whai e tangata koe ni koe Elder Christopherson. Ko ki mō tolu o ko ofa
ki I mo tau te o hangi koe lau koe apostol ko paula. O ko kini nisi pe. Laki mo tonu. Ko hono uhinga ke tau wa usia fu I tau mo e tolu koe. Nau tala noai. O raki ke tau whatama. Ua ke toi whalere I whamau ni ai tau tonu. Mohono tolu, he ku awhio I o tua me ka matanga, ki he ngata ngai koe ahari whamai o meka. Koe hui ngai whakahoko ai whatonton koe ni. Koe taimilahi whoki he tau nofo koe a hoko koe tamai peke husipani ti. O ku whaingata au pito he taimini ke tau tāria mea koe whatonton. Whaingfua I he, ha tau whio whakakainga lo tūka pau tau me mipa pepa tau. Petau nak peta tau whaingfua I. Taimilahi koe ne arahake peha taha mao ha tūnga whakataki mua. Kamata whaingata ai api. E te hoko tamai puk te pē kita ko kita o tonu ki te pūre. Ta ngaro ia kita o te tatau tō pē kita moe hoa. Kai kei mua, kai kei mui, side by side. Lolua tatau pē. Tai mou tau toha ki ai koe kei ngai patungia whasiasi. Ka hanga ha taha, to kua e ngai whataanga o tau kawai o tala mai ha mea. Kamata reke tau ita tau tolu. Tau whihia tau tolu he tama ko ia, pe koe whiwhine ko ia. Koe uhi tokua, ko e ne tala mai, ai mea ko ia o ke tono no mai. Ko wha siwa iau he taimla. E ngai whanunga ke ko fua i esi asko ni. Ko manatu e tamina ku ke ot papalangi ai. Nau hoko ai ko haere anga I he steko na ku ai. Pe whai e mau whataha mai kau palang koe ni. Kau tamo koe ni o sio holo ai kau whamao, kau loea. Kau tama accountant, kau tama e nau poto opita. Pe whai e pasi se kie fui tutu uni. O se ne tutu uni kurea atu taha ia, e mau kau whataha. Tama ni kumatu o tua, kumantu e pehe ngoi ki motoa ki motoa o Taylor. Pea te ki motoa ki pasen, kai ki utui, o ku tonu whakatohi tutu uni. Ai tutu uni o ki mai. Nau ki iho wāri whuki au. He whanongo koe ki whuiri koe e tangata I koe ni. Ko mena whai nau sio I au e mata koe e pasen ni. He ko wanga awa he tau no whakatonga. Taimi ko kuri pia tua tahe whakataha ke pasen steki pe koe pisope. O si toto mai whi kāla wāi. O si tai. Kau sio ke whafonga e pasen palang koe ni. Ma lo lau le lei pe hono whafonga. Mari pe se ana. Pe mare pasen ni ka mautoro. Mahalo e te whewhe ke tau sio mua. Ke whamatala toi whai no tala noa ki ai a Brother Taylor. Ka mau alu ko sio koe ki ai. Mo oni a Brother Taylor ia. Ke he whai no hino na mai pasen stake palangi. Mo whai no hino na mai palofita. Mo kautaki. Ko meren hau ke whakaukau. Ko harewa me ai pasen stake koe ni e whai. E piki ai. Ka hui tokua koe ni sio ki ono whatongia koe pasen no stake. Na rea mai palang koe ni o pe mai. E kau whata. Koe pa mai mori atu. Na e to tonu pe ki o to e sio ki ai. Pau toki tala atu. Ka kou pehe ke tau whoki. O whai e whahino hino. Mo e tūtu oni ko ia. Ai eke. Hanga e toi whahino hino. O whakare lei pe whakamā oni. Ai mo oi. Ai pasen steki koe ni. Ko o se ngahi whataha lahi au. Whai a te whatontonu ke pasen o steki. Uita ia. Ia pake taimi lahi tau sio koe tau no whatonga. Ko ne alat me whatontonu ha tama mo ne whatokanga. Ki hataki. Hangai taki a tukuangi.
tō taha ko ia, me whatongia ko ia. Ka he whakaukau ko ia, a ko ia ngai kusio, a tū ka pau kau ko tū ai tūnga te tau. Ko hea mea ne kai ki alu ai o ako, ai tohi, ke ne ilo, a mea kune vai. Ko hea mea ne kai ki sio ai o tō mua, wakai I ai tohi, ai tō whakahoko, ai tō roni ko ia. Tā anua whain ko hingana ako, I he tuunga ko e pisop. He tamina ko pisop ei, ko e mea ko toa pe, na ko whakapapau I, me he toi. Neongo na ko manatu I au na ulau ai. Kai ki moa ke toi whakahoko, pau pe ki toi alu. O sio ke tato te whita hea honi. He ku whiriuri waki hono o mai ko ia tutu une ai otua. Ki ono whaiare ko ia hono siasi. Pea ka paurewa hei kai te u alu. O kumi mo whakasio mo whakapapau. Ai tuunga whakamui me tutun whamui taha kua mai. Ko mea rea whai te u whairewa tutu une ai au kutua tosi. Pea ko hane me hoka pai rea mahata. Hange ko lau a Iota Gustafsson. Te ke loto le rei, ke tari. Heu toton be ke u loto le rei, ke ko no hinga ko whakamalo ki he tama ko eni. Ko mena ku ia e tama ke hau koe hoko koe ke me me pai puate ko aku. He ko ilo ia e malo hinga e tama ko ia. Ko ilo whakamore ke hono taimi. Te whakamalo ki ai. Whatontonu ia iau. Whakarere ia I e ku mo'ui ko aku. Toi tokoni au ke whatomala. O ako e ku tohi mok whatongia ke whanga ilo. Ko e hinga ia o e talanoa. O te whito I toka te rine ko ia. O tau lawe ki ai I he whiapini. Ka pau ko e tamai ko e. Whihui ka te koe whihui ko ni. O ku ke tari lelei. Ai whatontonu. O e whatokanga watu e hoa. Ka pau ko e whae pe ko e waifi ko e. Whewhe taimu kurea ato e mutua. O ku ke loto lelei pepe whia mahari ki ai. Whewhe ka pau ko e whanau ko e. Whewhe ka pau e whanau whatontonu. Ko la lai whanau. Nau tupa ke whanua ni ako penau poto. Ka pau te na whatontonu I koe. O ke tari lelei po ke pia tuko pe poto. He na whanau I koe. Aru me ngai whamatanga ke heke. Whewhe rea tai mou tau fua whatongi ai. E ngahi woti mga kai steiki o tau kawai. Ka pau koe piso pe koe. E whai ho whakataha rea koe mo kau taki. E kau tangata me kau whiwhine ne hanga I ki o ui ki tōni koe. I o patongia. Pena urea tu hamea. O ku ke tōno no wai. O ku ke viritaki pe. Ke tuu pe o whakakau moho loto. Pe ku ke loto le lei. Ke whatontonu whai. Taka pau ko hapi so pe koe, poka pasen kau mātou, pasen. O ku ke eke ki hongo toko ni, hana ha mea te toi whai ke le lei ang, ai fua patongia ko ia, o kua whai. Koe te toi whakaukau uraki ia, tau tala noa koe ki ai, ihe, ahone. Pere vai whihu I ko ia, o mai he tōlai. He ko whē koa ai taimi to tonu, ke whai ai whatontonu koe ni. O hau taware pe hui whatontonu, pe ko hano taimi ke whai ai. Ai ke roa tuia pia mehe. Wahe tea wata hames whaatoro ma whawhau mehe. Pia waloki I hono taimi, I he rea maasila. O ka we I ke whai pehe, e he lau maari maanoni. Pia hiria, ke toki whahange ai ofa lahiange ki a teia, ko ke waloki I te ria, na ane lau koe ko hono peri. Ko hike ni ongo I malohiange aho o anga tonu, I ngahi afo o mate. Ko taimi ni ke whai ai.
Ia e ngahi whatahanga na whakaua I he taimi koe. E whae whea ki pau I lo e a wia. O ku kehe au pito ia me whahino hino ai eiki. Na o mai I he kautaki ki he whaunga no whakalele mo no whakahoko o I ngā hoi koe. Ka kou maa au he lea atu. O laki ko pe na o lea tu pe mamahe taki pa pe ko te whi poto. Ka wai te mihi ko te whakangu te ngoi pe ki tau tala mai e he lau maari. Keke lea. Whewhe nai ku nofo koia mō ko maari. O whakahoko nai tau whakatonu he taimu tau itai. Pe tau whakahoko I e he lea o ku lea la. Pe o tau whakahoko I o whakatatau mo I we e lau maari. Ke whai e whatonu. Whai taimu ko te tau we I te tau o hanga pe lau maari a toni I koe. O koe pe tō I hori o mo e ongo kua ngoi. E toko taha koe o whai kia ho whatonu. Ai ofa koe o ke mau. Pato ke pere mai ki. Hiri ka whatonu. Pake whakaha kia I ha ofa make. Ki ona ne lau koe. Ofi. Tengai funke ke utau whakaha. Ai ofa koe ia. Ki ni ihi. O tau hanga koe ia. O whatonu. Ku wakai koe ki tau taimi ku ospe hau e ta. He tau tano pe toke whi whakaukau pe ta. Ka kuloto pe ke tau ki la vei. Ai whakakaukau ko ia pe ka te toa rene hono wau pe ia. Te ulava ke whakatapu. Pe whakatapu I ka kato. E ku mo'oi ki he otua. Te ulava e au o whaia. Te ke lava e koe o whakahoko ia. Ai ko whakaha koe ni. Na e o mai ia I he wahe. Hiwa. E ko hanga lao te whi vesko ni mai wa pehe ai. Pea koe taha koe mo oni o kou pehe ka teki mo tōru. Kai ngalo tuoni mai kautaki. E hoko ngahi kau mea. Ka ke ngata hene wholofola na whakakani hanga ia ui ai ki kāinga koe ni. Kono ngahi kau ngā mea. Wai tuunga ke ke po ke tau moi. Pa tau toki au sia e mea kui koe ngahi kau ngā mea mamae. O kai ke whakaohomare pe ko ke au sia koe fo I tuunga koe ia I he tau pio. Whasosiare. Pe he tau pe e tau nofo whakakainga loto. Moeanga koe e tau whakawheko taki pe moe o tua. Mo tau wā koe moe ia. Wea taimi he tau whai tō nunga ene ngā ue mai tau tangapuri ngā whikau. Ko rea mai e kia ka koe. Ko hoku kau mea. Koe. Hoko te lau koe a vesi. O ko whai hape kau kia teki mo tolu ke mo kamata hangawe aia ko hono palani mo teu. Haka mataanga mo tuu anga I he kolo o steiko sayone. I heni I he whanua ko ketilani. O kamata I hoku whare. Pea wakai ko pau ke whaia o whatatau ki he sipinga ko o atu ke teki mo tolu. Ka mene talange I kia wahe hiwa wha. Ne ostalatu he wahe walu ke maulanga hademi pare. Koni ko te hanga whakamanatu atu ka mo tolu I he whatonton na aku whai I he wahe hiwa nima. Ke whai rewa mo langa ai temi pare ko eni. He tau tānoa ko ia ki he temi pare. Ke tau lava ke to'o mai ha whamatala na e whai e he apostolo ko ia ko Paula. O whekau aki pia mo e whuirea ko ia ko e temi pare. Ka pare tau au ke tohi urakorinto, wahe hono tolu, vesi hono tahiwa, ka pau ku tonu e ko manatu I e vesi o ku iai ke tau kumpe ki ai.
O pehe whamatala ko i apostol ko Paula ula korinto, wahe tolu, vesi hono tahiwa. Näin ne peheä. Kaiko tahiwa. Vesi on tahan lau peheä. Vesi tahan lau peheä whamatala korinto. Ei kai oku mou ilo koe whare tapu oi otua aki motolu. Pea oku nofo ia aki motolu e he lau maari e oi otua. Ka pau e mau i e hata ai whare tapu oi otua. E mau i ia e he otua. He koe whare tapu oi otua oku mā oni oni. Pea koe whare tapu ko ia aki motolu. E tau tano koe ki he whare tapu pe koe te mare. Wai uhinga e ua i tala noa ku tau whai. Tau tala noa tau tolu ki a tau tolu ki ho tau sino. Na tau wako foki e wahe wawa luna e pehe e kika so se samita. Koe mooni i lau maari e pe koe soul of man. Koe whataha ia oi sino whakamaterie mo i lau maari e o hoko ia koe mooni i lau maari e. Peperewa apostolo ko Paula. Ta koe ngo me ai ua koe ni. Ai sino whakamaterie. Ai efu oi kere kere. Pea mo i lau maari e mo ui. Koe whare tapu ia. Koe temi pare ia. Au tau tala noa ki a tau tolu, wafoi tuitui. Pea tau tala noa ke fu whare. O ku langa. O tau alu ki he whare ko ia. Ke whakahoko ai a ngahi o wau. Pea taimu tau alu ai ki he whare ko ia. O kue rewa ngahi lao kehe e nima. O ku tau fuakawa pe palomesi. Te tau tauhi. Uluaki, koe lao o i talangofua. Ko hono wa, koe lao o i whei lau lau. He keki ulawa ki he tolu mo e wha. Te wariwa ki he nima. Pea ko hono nima, koe lao o i whakatapui. O i whakatapui. Koe whai lao e tolu ko ia. Talangofua, whei lau lau mo i whakatapui. O ku nau whepikitaki. O ku nau whengawe aki. O ku lalanga whakataha. E ngai fwoi lao e tolu ko e ni. I he ta mo oi ko e me mipa. O e siasi o sisu klaisi o ka marenga ki mo ni. Pehe e kau tangata ata mai ia. Ko e tala noa koe po whi rea ko ia ko e whi lau lau. Ko kuhanga o whaki pe tukuange ha mea. O ku mahu inga ki a te au. Ke utoi lava e au mau ha mea o ku mahu inga ange. E he kumoi. Aia kono whakatatau mono whakahoa mea ko hanga tukuange. O ku lele iange mea o ku mau. Hiri e tukuange. Ai mea koe ia. He tamta wako he fōwhola. Te tau sio ke whairea ko ia ko e whelau rau. Na e kamata pē me he uraki yonga mātua. Mea iwi mo ātama. He tami na e kapusi ai ki naua me he ngoe. Ko e whekauia na e whai koe ke te ki naua. Ke mo whai ha whei lau lau. Ko e tāma te o halami. O ku maa. Pea hau hawa. Tai ai hano ila pe ko hano mea. Pērea ngai uhinga la lahi nei whakahoko ai ai whei lau lau tutu koe ni. Ura ki ko whakamanatu ki he roto moe ata mai. Ai whei lau lau huhui koe e whahe eiko si suklaisi. I he taimi tene haere mai vahe anga o taimi. O mau ai sino koe hange ko koe pēr mo.
Pea ne mate ai pe tau pe ai I he kolosi. Ko hona ho koke whamana tui ki he ata mai koia atama mo iwi. Moki nau tolu I he koa ki mua. O ku hoko ai la mi koi proxy. Koi whakafofonga. O e eiki. I he wahaa koia o koe I he o whenga haki. Ki he o tua. Koi tamai. Kua ririu e he o tua ia. Ai whaunga o e whei lau lau. Mo e whei tuu koia o ku whakahoko. Ka koe tefto I mooni ko ia o kune hanga o kāpui pe kofu. Ai lao whaka o tua koe ni, o kei tatau pe. Talo mea a tama, o ao mai, ki he ahon. Ko mene whaka amo ko ia ai e ki he wahe hiwa, ke mahino ke kāinga lotu koe ni. Whe mauia ke momo ui whei lau, neongo ho mou whainga tā ia. Koe ki ha taimia mahe ki ha whekau matutuni ka koe pia mai taimia uta whainga maari ia. Koe taimia uta o ngo ia uta whainga ta ia, no pa puku e taimi. Kai ki ha taimi ke whaiha mea pehe. Pia ku no mo puku ai se ni ti, ko hi koe whie mau ai nofo. Koe taimia hu mai ai. Ai ne whekau. Ke suange pe te ke whei lau. Pe te ke fuake ki mea ko inga, ko hui o ku tukutoi mai. Hangahi lelei o ku maa o longa. Taimi koe nai haere mai e ki koia o pekia. Pea whakakakato ai whono a Mosese. Pea whainu rewa e he ki ke kakai koia I whanua ko Amerikani ke kau ni whai. O kui kai te utoi whie mau e au ha whei lau o e tutu o e monma. Nu tapuanga me tauta. Ko whie mau au ha loto ma fesi. Ma loto o whakatumanga. Ko whanga lami koia nei whaake whei lau ki ma. Ko mea katoa na mahe o tuama a tama mo iwi. Mahe o tuanga hi koroko toa I he ahoniki a koe pia mua. Ke ha mea taha taua mātea. Au ke manama kou ta mo ia ke au ta. O hange ke whahinu hino nei whahe tui ko pensimani. E toia mo sai. Koe koroko toa pe mo ikonu ta hoko koe pia mau koe tangata tauhiki ai. Pehe rewa he tamako ia. Koe o ta Maxwell. Tahe kau parapri a kau apostol tau siasi. Koe whei lau mo oni kau tau lawa tuku I he orita. I he lalo vae. Koe otua. Koho tau loto. Koe me e ne kei te ne whaki mai. Ho tau ataina koe ke whiri. Pa ke tuku lolo ka kato ki he otua. Koe mea koe ke ne lawa whakamaru. Koe mea ne ke ne whaki e maa pa te ne lawa toa ka koe. Koe mea ko toi moina ne whaki de maa. Tala mai rewa e ki. Uraki. Kai ki utoi whi maa oe ngai mea koe. Koholoto ki tuku mai. Pa toki pehere wa he lau ia koe whakatapui I tau alu koe ke whare o iki. Uraki whakatapui a ho taimi moho tare ni ti. Tolu atu e koloa pia whātu moi mo ui moi hai aki. Ai whai lau koe ni. Tā wau tau tau ria na ke si I whi whika uia. Pea mai ia. Uraki whakatapui ho koloa. Koe mena nau mo uia ke lau e whakatapui. E taimi koe ni. Ta tala noa puke whamatala ko whikau aki pia moe ke. O inga kau koe whui te toi mo o ni ku ta taupe. Sea koloa whi unga e se asihe a honi ke la whage ni ngawe. Ta mai he e kia ka koe pia mo. Uraki ko whima ke whatapui mai ho taimi. Ke whakahoko aki a e ku ngawe. Tau tolo kon tau koe me me pa se asihe kua tau ngahi. Ngafa mo whatongia ko e lakanga tau. Lakanga tau hika kai whiwhine, lakanga tau hika kai tanga tau. Whi mao he whatongia ko e ni ai taimi. Ke haki taimi. Toi whakata mai se asia hono pehe. Kai ki hange ko e kua hiri, ke ke toki aruat pe to kua o aiha appointment ke huatu ki he loto mani. Tā mai take lava rea hono ke whitu utak pe koe ke text, pe ko ke email, pe ko ke ki I telefoni ati pe koe ki ai, pe ko mo whetau laki ha whetu.
pe ku mosio faiva pe ku mosio akapulu pe ko fe feitu o ku mo fetauraki ai e lava le lei ke whakahoko ai fe hoko taki ko ni o hoko ko la kangata hoi hoko family ko ia ko ngai family o hai lahi taha ai whonga te ke whetu taki ai mo ia ko whaka anau ai ia oi ahoni ke whatapu i ho tautani ko hono ua whatapu i ho tautari a mea kou tau poto ai ai poto i ngā ue u tau lau kau aki i he ahoni whai pe ngā ue ia ka ia hata o ku tangi mai i he wōti o whakafou mai e pasen kau mātua po pasen e whine o whama kau piso peliki ko e taimi au whatapu i ai ho tare ni te ke he otua e lava pe ia ka pai hoko e otua ko e senita mo e uho a ho o mo ui e lava pe ka pai te tau hanga i loi pe mana tu i ko e mea ko toa pe ku ke mau ko e mea ia ai otua pe taimi e tau whakahoko aki a ngahi mea ko e ni ke tau yo tau ngai family pe tau to la mai ke toko ni kiha ni ihi ke he ko tai mia e toki ngana his foi ngai fainga mai mo ngahi lelei mo ui lelei mo ngahi tapu aki o hange ko e hau e pongpongi kia te koe pa mo family ko whaka amui e tau lau konga ko ia i he weekendi uluaki ke tau hanga o whakatapu e tau mo ui ke whakamari ai talango fua pia mo e whei lau mo e whakatapui. Ko hui koe ngahi tare niti na mahi o tua mātau tau. Pia ko hono hoko ke tau tari le lei a hono whakatontonu i ki tau tau. Pia tau to e kumi ki hani ihi ke ni hanga o whakamanatu pe te ki tau tau. Ko tau ngahi mai anga. Pia poki whamatala fōwhulama kau tau koe hi ala lahi o tau whai. E lewa pita nia ko pe koe sense of commission, pa mo sense of omission. Koe omission nia koe hingai koe ngalo pe ia kita ke whakahoko i ki ngai koe ia. Koe commission nia koe ilo le pe ko hala. Kau whai pe ea. Hanga e he ongo te fito i toka te rine o e aho ni. O whamanatu i kia koe pe mo. Ai mea la lahi u ta whi mao he ta mo oi. Uraki, ke ta hanga tari le leia whakatontonu, me ngai whi tō ke e kehe nā tau tala noa ke ai. Pea tau to e whekumi, ke whaihana whakatontonu i ki tau tonu. Ko hono ua, ke tau hanga whakatapu e tau moi. Ulaki te pū ko e talango fua, ko hono ua ko e wheilau rau, pea ko hono whaka osi. Ko e icing on the cake ia, ko e tumu ia. Ko laka mai whi me e ua ko ia, o hange ko e rea nei whai ko ia e ki mutua tonga. O hoko ko e tahe kau taki mua he sia sin. Ko loma ka whitu mo fu hono whika ua, mais ka hema. Pe he ko e sequential. Pe ko te manga me si te panga te kaka koe tunga. Kei tapu peo manga ke fo i tuunga koe. Pe ko fo i rang ko ia hono wha. Pau peke u kamata me he uraki. O kaka ke. Uraki ko uta ako ki utalango fua. Taim koe te ulama tanga fua whaingo fua. E ko whei lau rau. Pe hiri koe ulama e whei lau rau. Whaingo fua rewa ke uhanga o whakatapu. E ko mo'oi. Ka uraki lau ia he wani e talanga fua. Pe se samita. Ka pau kui hasiasi o koe ke ne e kei ai whei lau rau mi hano kai ngalotu. Koe ke mao e siasi o kaha malo ke whamo'oi. E ka ngalotu koe ia. Ia e moe whare kua langa. Ia e kakai toko lahi mamani me ngai siasi ke eke. Tapang me ngai siasi koe ia. Nau ranga ngahi whare pa nau taku tokua pe koe temi mahari.
Kau koe ke nau ilo e nau tolu ia. Pe ko haka e mea whai ai. Me hange pe e nau hanga toka ngai. Me ngai mea nau whai he ngai te mbāni ko ia. Me ngai whai loto nau alwhakaru. Wike ko iki ai. O ku ke ai sia so sisu kasi mani. Kau whaka kau. Ka tau whai. E whaka kau ko ia. Ai eki. Hange koe nei hoko ki ai. I he ngou e ko ketse mani. I taimina ne tau tapa pe tau to e ai kene tamai. Ka pau e whaalawa. Ke to o ai pukoe ni. Nā ni o ngo e mawhatuki. O e misiona mo uhinga na i hene ai. Ka nā ne whakahoko. Ko hiko e whi lau. Whakataipe na e whai atama mo iwi. Ke lawa ke whakahoko ai hohui. O ki tau tolu i he ahoni. Ke whamoni e ko watu te tau tolu i he whiawhini. E he wapa sisu kaisi. Amen.